Talofa. Soia le faavaivai ua sila ia lota ni e le alofa mai. Ia faitalia le pule ia nā mea e fai e mafua ai lau pese le pese faafetai. Tiga leo i te le matangi ma afa ia e whatu watu wa e toi loa le la. Ia faitalia le pule ia nā mea e fai e mafua ai sau pese le pese faafetai. Tauiga faamalosi tautua iā Iesu. Vivi lona alofa ma saga faamanu. Ia faitalia le pule ia nā mea e fai e mafua ai e pese le pese faafetai. Manaia nai viiga ia o le Atua mai le Ekalesia EFKS. Pau lava le mea o lou le maua lelei o upu o nai pese ma e fiafia e usuusu foi le ia aemaise foi lenei Sapati i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili. Ia, o au ia, so o se Ekalesia ou te pese i ana pese. O lou le iloa o pese a nai isi Ekalesia ia. A o au ia o le Metotisi, EFKS, Katoliko, ioe. Ia, o nai Ekalesia ia Faapotopotoga a Iesu, Faapotopotoga a le Atua. Ta te fiafia e usuusu nai a latou viiga. Aua e, ia, ae o le tulaga lava ia e, o le fia maua o upu, ia maua lelei upu o le pese. Aua e, a o ka le maua lelei upu o le pese, e ta te le maua foi le agaga o le pese. Ae manaia ia o nai viiga ia. Ia, o au ou te lotu i le Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Sakatai, po o le lotu Mamona. Ae ou te fiafia e usu so o se pese. O au lava ia so o se pese lava ou te fiafia e usuusu ma ia o se viiga lena o le Atua. Ia, faafeiloai le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i lenei foi taimi o le Sapati o le Atua. Ia, e talitonu foi ua faataoto foi ia malologa o lenei foi Sapati o le Atua. Lea ua toe 2 minute ona ta lea o le itula e 4 i Samoa nei. Ia, e i ai le talitonuga ia ua saoialo foi i nisi o faiga toonai i totonu o aiga, i nisi o aiga la e fai a latou toonai tuufaatasi. Ia, nisi o aiga toonai ma fai ai se talanoaga o se faalavelave. Ia, o nisi foi o nuu ma afioaga, ia, sa toonai tasi i luga o le fale o le maota o le galuega, ia, po o le fale o le faafeagaiga. Ia, o nisi o ekalesia sa fai toonai autalavou, ia, ma faatalanoa ni a latou mataupu mo le agai i luma mo le faalelei atili o tupulaga talavou. Ia, e faapena mafutaga a tina, mafutaga a tama. E eseese lava ia ekalesia ma latou foi faiga, latou taiala e pei ona i ai. Ia, e pei ona faataatia ai, ia, ae pei lava o le Sapati lava ia. Ia, o se aso e tuu i ai talanoaga ia ma fuafuaga alualumamao, ia, aua lava le atinaeina o le Malo o le Atua. Ioe, e pei ona i ai. Ia, e faafeiloai atu ai la i lenei taimi o le aso i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia, ua mafai foi ona taitai saogalemu mai lo outou soifua, ia, ma sou nei ola faatauvaa. Le aso 14 nei o le masina o Ianuari, a o Iuni, ia a Ianuari, ie! Io la ia kota lakou. Ioe, aso 14 o le masina o Iuni lenei, ia, malo le soifua manuia i si o tatou atunuu. Faafetai i le Atua ua taitai mai lo outou soifua, ia, i lenei Sapati, ia, lea ua, ia, lea foi ua tatou tulata i le afa o lenei masina. Ioe, ia, ae le gata foi i lea, faafeiloai atu i nei tama ma tina matutua o mafuta mai totonu o maota ma laoa, ia, e le gata i Samoa nei a o atunuu mamao. Ia, le aiga Sa Levi, ia, e pei foi ona i ai i le upu folafola foi sa tapenaina, ia, aua lava ia le tuuina atu o le savali, ia, i si o tatou atunuu i so o se ekalesia, so o se fatafaitaulaga, ia, o mafai ona galulue mai ai, ia, aua lava le tovine a lo tatou Atua. Ia, faafeiloai atu i le uso ia Samoa Finau, talofa i le uso, ia, ua le maua lava se avanoa e feiloai ai foi i le taimi na malaga mai, ia, ae malo, faafetai foi i lou sao, ia, na oo mai lava e lalago ia faamoemoega foi o si o tatou Malo, ia, e pei ona i ai, ia, a le tatou Vaega Faaupufai, faafetai i la outou tautua, faafetai foi i le sao taua o le uso. Ae avatu foi i lenei taimi, ia, a faapea o mafuta mai foi nai o tatou aiga o feagai ma faanoanoaga, ia, ona o le valaau paia a le Atua, ia, i se pele, i se mamae, ia, aemaise o nai o tatou matua matutua. Avatu ai foi faamaisega, ia, i nai uso foi, tuafafine, ia, o alo e faasino i le tama ia Tatiti, ia, Moti, ia, po o Tatiti ia Matuanai, Moti Maaola, pei ona valaau i ai le Matai Sili, ia, i le 90 ma tupu o tausaga o le soifua, ia, talofa e, ia, e momoe lava ma manu, ia, ae e le iloa lava le finagalo o le Atua, ioe, ia, ae pei o le tulaga lena, faamaise ai lava le agaga o le Atua i aiga loto faavauvau, ia, si ou uso ia Pei, ia, aemaise si ou uso ia Iopu, ia, ma faletua ma fanau, ioe, ia, ma aiga, o tau aiga, ia, o le afioaga foi i Neiafu i le motu tele i Salafai, ia, ua valaau foi le Atua i sea foi tama i loga foi i lona sao taua i totonu, ia, e le gata o le aiga, aiga potopoto, ia, o le ekalesia, ia, o le nuu, ia, ae o le sao i tupulaga lalovaoa o si o tatou atunuu. Ia, faamafanafana le agaga paia o le Atua i aiga loto faavauvau, po o ai lava ua valaau i ai le Atua, aua e pei lava ona i ai lenei soifuaga, ia, ua fafai lava le moto, ua fafai foi le matua, ia, e pei o na upu, ioe, ia, ae o tatou o tagata kerisiano, ia, tatou te misia le mafutaga i lenei soifuaga le tumau, ia, ae i ai lava le talitonuga, ia, tatou te malamalama uma lava i le ata o le faaolataga e pei ona saunia foi o le tatou Matai Sili ma le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Ia, lea ua faatasi mai si ou tama ia Iona Keti ma le tina ia Foua, ia Marilyn Lavea, ia, talofa lava Papalii, malo le faamalosi foi i sauniga foi o lenei Aso Sa. Ia, o Tui Tuimoloau e pei ona mafuta mai Tacoma i Washington, si ou tuafafine ia Toleafoa Sina, ia, ma si ona aiga foi ia Pulu, ia Janchek, malo faafetai. JP Pulusila, Filipina Willie, Risati Tuinei, malo faafetai lava le faatasi mai. Ia, o se tuafafine, o se uso, o se fanau foi o mafuta mai i galuega, ia, ae le gata foi i lea, ia, a faapea o mafuta mai totonu o aiga, malo le soifua manuia. Ioe, malo lava le soifua manuia. Foipi Seuala, malo faafetai le faatasi mai i lenei taimi o le aso, i le Sapati lenei o le tatou Atua. Ia, e pei foi ona i ai i sauniga, ia, o nisi foi o lo o tapena, pei o Amerika Samoa, Hawaii, ia, o le Malo tele o Meleke, ia, o Alaska, ia, o lo o tapena le latou Sapati mo le aso a taeao. Ia, manuia tele ia le alo atu foi i le Sapati o outou i le aso a taeao. Ia, o Tala Tapai Miriama Isitololui, Vaosa Toleafoa Poliko, ia, o Fasi Avati mai, soifua manuia, Fofoga ma Masua. Tatou feiloai foi i luga o upega tafailagi i lenei taimi o le Sapati o le Atua. Ia, ni aiga o faamanatu ni aso soifua i lenei aso, pe na faamanatuina, pe na atoa se tausaga ua faamanuia i ai le Atua i lena foi vaiaso ua tuanai atu, ia, faamanuia tele le Atua i outou aso soifua. O nisi lea ua tuu mai e fai le toonai i le Aso Sa, ia, e pei ona i ai. Ia, o TC Crowley, Filipina Willie, ia, o Sinifo Loua Teli, Teli, Fritten Inu, faafetai lava le faatasi mai, talofa e. O Sal Pista, soifua manuia, faafetai. Ia, lea ua faatasi mai i lenei taimi o le tatou polokalame i luga o le tatou Facebook, o luga o le tatou YouTube foi lea ua agai atu i ai. Tama o le Lele, talofa Fiu, talofa Fiu, talofa si ou uso ia Fiu, malo le soifua manuia. Ia, o Leutuva Richie, o Tuu Sua, ia, o Salote Seumanutafa, ia, lea ua faatasi mai, ia, i lenei taimi o le afiafi. Pula Smith, ioe, ia, oi, kama o Faua Faataape, soifua manuia. Ia, o Puleava Pomele, faafetai lava, ia, le avea pea o nei talanoaga tatou te mafuta ai. Le mafuta mai Puleava i Alaska, ia, le atunuu pito sili na malulu i le lalolagi. E malulu foi le mea lea ke ai. Ae le malulu paepae ai se isi, na o le malulu kaugauli ai o kota. Ioe, ia, Patira Swanky Aisa, ia, o Kera Sua Vaiula, faafetai lava. Faamalulu atu pe a te i ua le sao na tau lou suafa. Ia, le susuga i le auauna, ia, po o le auauna a le Atua, lea ua mafuta mai ia Timo Laolagi, ou te le iloa po i Amerika Samoa, ia le auauna a le Atua, po o mafuta mai foi i Alaska. Laina Tuu, ia, Paepae Malila, faafetai lava le faatasi mai. Oi, vai lale ua pasi aku luga kakala le suafa ia Taape Autagavaia. Ia lau maua. Ia, o Liua Tiatia, ia o Pule Maliko, ia o Sui Futiga, o ia faapea ona faatasi mai Tui Samau, ia o Vaisa Lao Sonalole, AJ, ia soifua manuia, Kasi Pale, ia o Faaolaola Melodies, ia o le susuga ia Leofao Uluao Penina Sua Ina Mua Ale Eva McDermott, ioe, sorry ke fai aku. A ia o le lelei o le toonai lea ua mafai ai ona ou faaleoa le faaiu o le kaka lea o Eva. Ia, Puna Olofai Ekuasi. Pei ona i ai le mafuta mai, ia, Saloa Sami, se i tatou atu i luga i le YouTube, tatou toe foi mai ai. Ia, o le susuga, oi, si ou tamā matua, ia Tuiloma Tanu Self, ioe, manuia tele le Sapati, ia, ia te oe foi le tamā malolo, manumalo, lua faiina, tolu manumalo, lua faiina, aua o le faalupega atoaga e ave ia Tuiloma. Le tamā malolo, tolu manumalo, a oi lua manumalo, tolu faiina, ia, o le susuga ia Losa mai fea, ia, faafetai William Pettibone, ia, o Chris, Chris and Charles. O saoga e lea. Oi, ia na, Pue Manu, lea ua faatasi mai, ia, o Aleipata, Aleipata, Lemele Saipele. Ia, o Afaese Ielu, ia, o Rosalina Faasipa, ia, Vaiolae Schuster, Lena Taulalo, faafetai le faatasi mai, Alesana, o le susuga ia Faguu Manogi, Matagofie Nauā Aulelei, oka! Ioe, ia, o Elena Tupuse, ia, lea ua faatasi mai, Barry Albert, faafetai le faatasi mai, o Flower Titialii, Washingtone, la e mafuta mai Seattle, Washingtone. Tina Fanene, ia, o Istanbul, soifua manuia i lenei taimi o le, la e mafuta mai o i le, i le temple o i Iraq, au i ka fio lai. Hey! Vai oi la veanga se pomu. Ioe, ia, la e mafuta mai lo Salia Tupuola i Melbourne. Ioe, Iona Keti, si o tama la e mafuta mai Sini Australia. Ia, Puno Tala o Olofai. Ia, Ioapo Kitiona, soifua manuia. Ia, o Tutunoa Fotualii. Ia, o Charles. Ia, o susuga ia Faagai. Ia, o Afato Faamausili. Ia, o King, Kingi T, ioe, e pei ona mafuta mai i lenei taimi o le Sapati. Faafetai Tito Loua, ia, faafetai le faatasi mai Selina Siosi, ia, o le susuga ia Moose the Man, yes, ioe, Selina Siosi le faatasi mai, ia, alu atu ai lava, ou te le i vaai atu lava ia Amelia Faamoana, ioe, Mafuatino, ia, o Sasae, Tuuaga Tiatia, Sili Alesana, ia, Selina Siosi, ioe, lea lava ua toe omai i luga o le tatou polokalame i lenei taimi foi o le aso, ia, i Samoa nei. Siva Utia, o Val Taliau, Sini Lave Tevaga, talofa si ou uso Toleafoa, malo le soifua manuia, faafetai foi mo lau tautua, ia, faamama avega i si o tatou atunuu, ia, ua e i ai na atunuu, ia, e le i e le i soona tofia oe e le Atua e te malaga atu, ioe, ma fai se galuega faamama avega foi i si o tatou atunuu, ia, aemaise o nai o tatou pisinisi foi e pei ona faamomoli mai ia tulaga i containers ma mea faapena, fesoasoani ane i ai ia lau Afioga Toleafoa, ia, o Danny, Danny Asoge, ia, o Itula Minute Rehoboamo, la e mafuta mai Hawaii, Lale Niutea, Niueta Sululoto. Ia, Tunumafono, ia, ma le Vao. Tunumafono Ela Matairata ma le Vao Ati Malala. Ia, o Venus Junior, JR Namulaulu, ia, Tunumafono Ese, Soifua Manuia. Ia, o Pete, Pete Sa Tinae, ia, lea ua faatasi mai i lenei taimi o le afiafi. Ma ono Vesi, ia, o Vise Tui, Aone Samu, good morning. O lea fa good morning mai Aone Samu no, nga faatoa ka le lua, me faatoa ka le 7 le taeao i o. Peta Samuelu, Paepae Malila, ia Sau o le Ola, Taulia. Ia, o le susuga ia Leu Tuva Richie, Risati Tuinei, faafetai lava. Oi, Seine Tauasa, faafetai le mafuta mai. Hati a Sam, Maria Simoti. Ua ou toe vaai atu lava le suafa lea o Maria Simoti. Ioe, Harry Willie, Foini So Chun, So Chun. Foini, ua kau au na kau le mawhai na kau e kotolu lo lo. Ioe, Foini Suti Ang Si Ang Chong. Ai ua manga o ke whaasainga aku a. Ia, o Tila Fanene, Tai, Joy, Tofilau, Tuku Moe Atu. Ia, talosia a o, a o saoga lea o le tauina o le suafa, ia, o le susuga ia Lemisio Taua, o Polu Kenneth Sophia, Soifua Manuia, ia, susuga ia Afa Siaki, la e mafuta mai Brisbane, ia, o Spencer Taala, talofa lava, ia, o Nome Maisa Titia, Brisbane, Brisbane i o i California. Oi, ka sio lai. Ka sio lai, soli po o sao e le nei le nei. Ke whai aku, a whai e, a whai e, e behind e o langa o kota, lo ngele ilo e kota e se Brisbane i o i Australia. E oe. Ia, o le Pule Walker, ia, Randy Faafia, Hayley Kay, ia, o Mary Joy Brown, Leleiga Shaw, ia, Tunumafono, Rosalia Lafoga, ia, faafetai lava ia te outou le faatasi mai i lenei taimi o le afiafi, ia, ua afiafi nei, ioe, Puagafili Nuu Tuia, Sela Teo, Le Au Sua, Soifua manuia. Ia, la tatou talatalanoa foi lava ma tolaulau atu ia le mamalu foi o si o tatou atunuu. Ia, ua mafai foi ona faatasi mai. O lea ua pigi atu le tatou polokalame i luga o le laulau ai. Matuai ou le alu ese lava le vaavaaiga o le toonai. Oka! Ioe. Toonai e gata ai toonai. Ioe. Ia, pei lava ona ou faailoa atu. Ia, o Kota, o lea e tali malo foi i si ou aunty foi malaga mai Amerika Samoa, ia, ma si ana fanau foi. Ia, lea la e tali malo ai ia Kota. Julieta Taito, mafuta mai American Samoa, oi, e sa o ala ka vaavaai atu. Lea sa malaga atu i le faauuga foi o nisi e pele ma mae, ia, leitioa foi a le misi le vilivili mai. O si ou uso toeaina ia Taito Tivoli, ka si o lae, mea ale ia tatou ka maloloa. Faifai lava le fia asa na malaga o fafine, oh! Pei lava o la e saofai foi lele i totonu o le lua leoga. Joyce Jones, ioe. Ia, le au mafuta mai Tai Toluono, Niu Satele, Pesamino Tanoai, soifua manuia. Ioe, ioe, Pesamino, io si ou uso, e ku ai i lona tulaga, ia, e tolu umu na fai analeila. Ese le umu na tao ai luau, ese le umu na fai ai mea i aano, ia, ma le umu na tao ai afi i'a ma, ioe, e tolu lava umu e masani ona fai e Kota, JJK. Ia, faafetai Sofeni, soifua manuia, Sofeni Seuseu, ia, o Ula Matavao. Ia, faafetai lava le faatasi mai i lenei taimi o le aso, ia, i si o tatou atunuu. Tatou talatalanoa. Ia, o le mataupu lea e, tatou talatalanoa laitiiti ai i tulaga foi lea i a tatou fanau. Ua ou toe aumai lava le mataupu lea e amata ai se talanoaga i mea nei o fanau. Ioe, ia, e aua ne i tetena i se finagalo ia se upu foi e talanoa ai ia le faasoa foi a Kota i lenei afiafi. Oi, lea ua mafuta mai si ou uso ia Iopu. Ioe, talofa e Iopu i si o tatou tama. Ia, lototele, lototele, a e lototele lava Iopu, e lototele foi nai o ta uso matutua o lo o tauasa mai, ia, pe malaga mai foi, ia, aua lava le faamoemoe o si o tatou tama ia Taatiti, ia, ae malo ia te oe le uso, ia, le tausi matua, ia, ua iu foi le tausiga, ia, a oe foi le uso, aemaise ia nai ou uso foi ma tuafafine, ia, o aiga, ioe, o tau aiga, ia, aua lava ia le faamoemoe o si o tatou tama, ia, e pei ona i ai, ae faamaise lava le agaga o le Atua. Ia, o tulaga na, saili malo, Komiti o le Mau, auoi, morning, good evening, Pesamino Tanoai, Mei Avito, ioe, Tuisa Mau, Ori time, ia, tatou Ori. Tatou talanoa i le mea lea i le i fanau. Vaai, e le pule Kota i fanau a isi, ae o le mea lea ta te vaai ai ka ita ia. E, ou te le iloa i le upu lea o le spoil, po o fea tonu lava le mea e faaui ai le au o le mea lea o le faaigoa. A o le mea foi la e fai lau tala, pei ua fai ma mea e mitamita ai nisi o matua. Le ituaiga mea foi lele pe a faalogo mai matua ia, ae la e fai atu tagata, e, o le spoil ia o le faiga o le fanau a le ulugalii i lalo. O le spoil ia o le faiga o le fanau a le ulugalii i lalo. Mafuta mai ia Misa Mati le Pule, talofa e si ou sister. Ioe, ia o si ou sister matua lea. Ia, vai, ke loga a sau Samoa nei, ua agavaa le penisione, aua ua 68 tausaga o le soifua. Alofa atu i, alofa atu ia outou ma Aloi Belinda, ia alofa atu foi mo ia Ana Frankinson, ia, ma le tatou mafutaga masani ai, ioe. Ia, a o le tulaga lena, e fai lau tala foi lea, Ausage Mataitusi, tai lava, i le tulaga e pei ona i ai le lata ita vaai i fanau. Ia, e pei lava ona ou fai atu, e leai lava sau ia pisinisi i fanau isi. Ae o nisi o matua, ua pei ua tuufau lava latou fanau i le tulaga foi lea e leai se upu lelei. O nisi o matua i lau matau, ua faaaoga le telefoni e faafilemu ai le fanau. Na ona tagi lava o le tamaitiiti pe faiaso le tamaitiiti. O isi tamaiti ua matutua ua oo i se mea o le 8 tausaga, 9 tausaga. Ona o le taimi tonu lava lea, mai lava i le taimi lea laitiiti alu atu 5, 6, 7, 8, 9, 10. Taimi tonu lava lea e lelei e tapue ai olaga o nai a tatou fanau. Ioe, tapue ai olaga o nai a tatou fanau. Ae o le mea e faanoanoa ai nai isi o matua, pei lava ona fai atu e leai lava kota i lea tulaga, ae tatou te faasoa ai. Na ona tagi lava o le tamaitiiti po o le teineitiiti, tago ma le tiga po o le tama i kona o le ato sei ane le telefoni tuu i ai. Sole, na ona tuu atu lava le telefoni uma ma le tagi. Ioe. Ia te au la, e le afaina pe a faapea e tago le ato, ae tuu atu sina masi, tuu atu sana, sina, po o lana sanuisi, tuu atu sana faguvai. Ae a tago nei ae tuu atu i ai le telefoni, auoi ka fio lae. Se vaai le mea ua faaaga ai tamaiti. Se vaai nei le mea ua fai ma mea foi lele. Ia, e pei la e maua tele viiga o matua. Pe a fai atu, pe a faalogo i sina iuleo foi lele fai mai, e, o le spoil ia o le faiga o le fanau a lale ia. O le spoil ia o le faiga o le fanau a lale ia. O le spoil ia o le faiga o le fanau a le ugaalii lale. Margaret Cowley, faafetai mafuta mai. Ioe, a o le uiga o le faamatalaga, ona oo ifo loa lea i le level foi lele ua ua o atu i fale o isi aiga, o atu i, pe o atu i mea fai a le lotu, o fea lava. O i ina la la a tatou vaai ai loa i le mea o le tamaitiiti ae le usitai. Ioe, o le a tatou vaai ai loa i mea o le ituaiga, ia tulou lava o nai fanau o meaalofa a le Atua. Ioe, aumai tatou te tausi ma ave i le aoga. O le matuai spoil sao lava le upu pe a faapea, o le upu sao lava spoil, e ave i le ituaiga faiga foi lele, ave i le aoga. Ae a faapea mai o le spoil ae ave i ai le telefoni, auoi ka fio lae. Ae o le tulaga lava ia a tatou mananao i ni fanau e lelei ma tuputupu ae i se tulaga e usitai, ave i le aoga. Ave i le aoga. Ioe. Ae le o le o atu o matua faagatasi solo i autafa o pou o faleoloa, ae tutuli mai matamaiti ma pulu taele. O le manatu ea o outou e le taele ai. O le manatu ea o outou alii, uma ona alu atu le isi ma le pulu taele ae sau le isi ma le taufuifui pulumu. Sole, o le a ea le manatu o outou? E faaletonu le vaega vakota. Sole, o le manatu ea o Salua pei alii au o le tama a le vale alii, ko te omai lau mai tou pulu taele, ua pei au e le taele. Ioe, ae ta te vaai ma le alofa i nai fanau. Ioe, o nisi o matua, ua le fetaui le taimi ua tuu ai nai fanau i luga o le luga o le auala ma luma o faleoloa e faatau oloa. Anapo, na ma faatau ai ma lou toalua i ia Famajo i Ululoloa, Siusega. Le ma toe tuliga atuga o le fulisa a Famajo, ae ua faasolo atu lena ua la ta le iva. Ioe. Ae ke iloa le mea malie, talofa e. E sau si teineitiiti laitiiti magiu, sau si tamaitiiti e faatoa vasega fa. Ioe, sau ma nei saluku. Ia, e fai lau fanau, ese foi lou alofa. Ae paga lea, e le o ia ta ita ni tagatupe ta te tago uma atu ai e faatau uma mea nei. Ioe, ia, na ma faatau. E, ia vai lele kuku saluku na faatau mai o fai atu si tamai. Koe fia o saluku? Koe lua. Ioe, le a le tau, 15 tālā. Fai atu, ia mai, mai loa e ave ma maua. Ioe, fai atu, a avatu nei le tau au saluku e te alu loa i le fale. Fai mai, ioe, la e faatali mai lou tama i o le. Faalogo le tala a le tamaitiiti. La e faatali mai lou tama ma lou tiga i o le luma o le faleoloa lale. Se i tatou faauta i ai. Ae pe a tuu tamaiti e malolo le fale faitau se latou mea aoga. E aoga si tamaitiiti lau le taua le igoa o le aoga, ae na ou silasila i ai e fai mai e aoga. E aoga i vasega 4. A o le uiga o le faamatalaga, sole, o lenei la, o le a alu oe fagatasi i o ma ulo, e te ma sau e faatau mea ia. Oe lea le matua. Ioe, e te ma e te sau e faatau, e te ma e te sau e amoamo le salutu. Ioe, ia la la le mea lena na fia fai toalua, pe afai e ma e alu e sue le mea e tausi ai le fanau. Vaai, aua ne i o tatou mama i le mea lea o le tatou o e faatau mea ia. Leai. O ai e ma i mea e maua ai le tupe? Ae taofi a tatou fanau. Taofi nai a tatou fanau faitau se latou meaaoga. Pe nofo, vaai, o le tofi lava lea o tatou tama. Tofi lava lea o tatou tama. E na mafai ua tau to e alu i le ami, alu e amo le faga, ati le pomu. Ioe, a le mea lea e i ai? E ati e ia le pomu ae togi mai le tamaitiiti e tau, le tamaitiiti e togi. He! Ioe, e le uiga o lata tala foi lele, ta te vaai alofa i nai fanau. Tele i ou vaaiga e lagona ai lava le faanoanoa o le loto. A, lea e toe faamanatu lava, ioe, leaga la e i ai le Tulafono. La e i ai le Tulafono a, i le Matagaluega o Malu o le Malo. O le Tulafono lea a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Ioe, lea la e galulue ai le Matagaluega o Leoleo i fanau ia e le o sao le taimi lea e i ai i totonu, lea e i ai luma o faleoloa e faatau mea ia. Se o le tiute lea o tatou tama. Ioe. Ia a e le, la, la e fia tutu ma faavailima lau sikaleti pei oe o le tama autu. La le mea na fia fai toalua pe afai e musu e alu e faatau mea ia. Sole, leaga o le olaga na ou sau ai. E le fou ia te au le savali e faatau mea ia. Na ou faatau tugane i aso ia, faasavali i le aualatele, o ou faatau a tau i'a. Ma o ma lou tama le maumaga, ou sau alu atu faatau atu au taamu. E le fou. Mea foi la lea, ou te matua ifo lava, a, ua ou masani. Ioe, e iloa, e iloa uma au e le, e le nuu o le aiga o lou toalua. A, faasavali atu, galo, galo ou iloa fai le German bun i ngā taimi. Ola, leai ni German bun pito sili na lapopoa pei o German bun na ou faia. Ae na faasavali, sue le tupe e fesoasoani i le aiga. Faapau le koko. Ioe, e le i aumaia e le Atua, tulou pea ona ou fai atu ou te le aiaina ia nai matua, faatulou aua ne i tetena i se finagalo se faamatalaga foi. A faasoa, e le i aumaia matua ia fanau e aumai e toe tutuli, e o e, e o e tausi mai tatou matua. Ioe, ia luma o le fale pizza o le susuga ia Mauu, Pizza Man, Mauu Siaosi Puepuemai. E matuai nofonofo lelei le tamaloa na i lalo o le sikepu. O le pao mai o le sikepu ua laa mai le tagata na piki mai le pizza. Tago faatu i luga lona afiga laitiiti ae tuli ai e, e mataga. Ua faaaoga fanau e o e sue mai le mea a o lea e te ulaula ma inu lau fagu pia i lalo i i. Ioe, le inu lau fagu pia i lalo o le sikepu. Na ou vili ia Mauu, na ou vili i le afioga i le sui usufono o le Vaa o Fonoti. Fai atu, Mauu, se i tagai ane i le tagata na e nofonofo i ina ma tamaiti. Ioe, faapea la e le i toe tali mai le afioga i le sui usufono, fai mai la ua tuli ese. E sao oe, la ua tuli ese. Ia, e i ai le isi tiga e nofonofo i polokiki o faleoloa. Oh, ia o le a savali atu ta te alu atu i le faleoloa, sole la e tautau mai la le susu la e faasusu le pepe. O le a faafefea ona fai faapea nai fanau? Le pefu o le asu o taavale, le palapala, ae sole tafiola e. A e tusa vaai, o le mea lea e tupu, ua nofonofo i luma o le polokiki o le faleoloa ma faasusu ai le pepe, ina ia o tagata i totonu o mai, talofa e si fafine lele, tuu atu i ai, tuu atu i ai, e maua le alofa i tagata uma, aemaise si o tatou atunuu. Ae i lau vaai, e le, e le o sao le mea na e fai. E le o sao. Alu lelei e ave le, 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 le oloa taua a le Atua, o fanau a le Atua. Le aumai tatou te tausi, tatou te tausi ma fai le tatou galuega, ave i le aoga, faaaooga, a matutua, ioe, a matutua, Ae maua ni galuega lelei, a alolofa mai, viia le Atua. A leai, le a le mea la tatou ita ai? A, o lea, ta te faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua e ese na e aumai lau oloa taua, ae e toe tausi mai. Ia ona o la o nai tamaiti faigaluega. Ia o le uiga o lau tala, e le i tupu lava lea mea o le manuia o se tamaitiiti, galo ona matua, tailo i ai. Atonu foi o tupu ae toaitiiti. Ioe. A o le upu lea o le sipoio, oi auoi. Ioe. E ese loka, ou te le fiafia au i lea upu. Ou te fiafia i le upu sipoio, pe a sao le auala e fai ai. Ioe, mafuta mai si ou tuafafine matua ia Kisa Hunt Galu. Mafuta mai Vaitoloa. Faafetai lava sister. Ia, e uma fesootai atu. Ioe. A o le uiga o le faamatalaga, se aua tatou te faia lea mea o le spoil i tatou alo ma fanau. Ioe. Ia, na matutua ifo laia, o atu i fale o aiga. A, afai la o Tio le igoa o le tamaitiiti, le alu atu a Tio fai lana, fai lana, a, fealuai solo pei a, ae la feoti le aiga le fia gugu o utu o le ulu o Tio. Tusa o lea fai le lata pia Tio i totonu o le fale o le aiga. A o le loomatua lele, e matuai gali nifo o le loomatua i le ita ia Tio. Ioe, a la e fai mai le tiga o Tio, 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 ioe, ioe, Tio, vaai, tuu. O a Tio, la le ua fai le feauvai a Tio i luga o le mea e momoe ai le aiga. Ioe, na ola ai o olua, ae fai mai le loomatua, e a o aga Tio, manaia a Tio le gugu o utu o le ulu. Ioe, e le o iloa mai la e oe le matua lea spoil faavalevalea le faiga o lau tama. Koe a o le tago atu o le loomatua lea, koe a o le tago atu o le loomatua faasiamu loa ma lana falaoa i tae tuli o taliga o Tio. Ioe, a o lenei lava, a, la a oti si loomatua, a, i le manumanu atu, a, soli mai le palapala, soli mai le a, a la e fai mai le valaau a le fafine e ona le tama mai, Tio, Tio, sau i i. Ioe, na pau la le mea o le taʻitaʻi mai o Tio i tua i o ka tui o omia. Ioe, na na sau lava o le toeaina fai mai, valaau atu Tio e sau e inu lana vai lea. Ae sau tui o omia e le toeaina i tua. Ioe, ia, tatou see ifo laia, lea la ua tuputupu ae nai fanau. Ua maua galuega. Ioe, o mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu. Ioe, o le uiga o se faamatalaga, lea ua maua galuega a nai fanau. Faatoa tasi le masina talu ona faigaluega le tamaitiiti po o le teneitiiti. Ioe, ae tupu mai loa ma le faalavelave. Ioe, ae tupu mai loa ma le faalavelave. O le a la le mea o le a tatou vaai i ai? A, o le a la le mea o le a tatou tilotilo atu i ai? Vili loa ma le tama ma le tina. Vili i o. A, ia, po o ai le igoa o le, o si ona afafine la i o. Vaai, tago ane si o si ou afafine. Vaai pe mafai mai sau aitalafu. Ioe, na nei le tusaga e tai 500. O fea le mea o le a mafai ai ona fai se aitalafu a si ou alo teine po o si ou afafine po o si ou atalii? O lea e le i atoa se, o lea faatoa tasi le masina talu ona faigaluega. Mea tonu lava lea le, ioe, mea tonu lava lea, a, lea e, lea e na mafua, ia, le toto'o o lona i alo ma fanau, ioe, le toto'o o lona i alo ma fanau i tupe a faleoloa, tupe a kamupani lea e galulue ai. Ona o le a? Ua naunau atu oe i le tama ma le tinā, lea ua e vili atu. Ioe, tago si ou afafine e vaai po o le a se auala. Se vaai tala, o tala nei lea e fai. Ioe, tago e vaai po o le a se auala e maua mai ai se seleni o le matou saga nei. O le tamaitiiti ma le po o le teneitiiti lea e faigaluega, ia na pau lava le mea, afai o lea e tusi oloa i le kiliva ia si, si atalii po o si afafine, pe faigaluega i le cashier, pe faigaluega i le faitotogi, galuega lelei ia ua maua. Ia na pau lava le mea o le tago loa i tupe ia. Lea la, e tago loa i le 300 pe 500 lea, faapea, ia, talia uma atu lava e faapaleni. E masani loa le mea lea o le faapaleni ma sei faapaleni, sei faapaleni, vaai, e leai ma se mea e paleni. E te aveesea loa se mea, E pu e faavavau le mea lena. Pe $5, pe $10, $100, e ke aveesea loa se numera, e ke fiu e fai lou tomai fai mai e te tago e faapaleni, leai. E pu lava le mea lena. E ke fiu e faatumu, e ke fiu e asu i ai le palapala, e asu i ai le oneone, leai, e pu lava le mea lena ua e seia. Lea la ua paleni i lau vaai, lea ua e tago e faapaleni, ua aumai le tau o le isi mea faapaleni ai i. Ae o le tilotilo a le kamupani e ona, e ona le galuega, e sili atu lo latou iloa. E sili atu lo latou iloa i le mea lea nai lo ita lea e faigaluega, mo lo oe le tama ma le teine lea e faigaluega. Ia, o le mea lena lea e tupu nei, lea e tele ai nai alo ma fanau molia, ia, ona o le tulaga ua totoo i tupe a kamupani. Ioe, ua lima tagovale i tupe, ona o le a? Mafua ia tatou matua. Ioe, alu atu loa le loomatua i le fale lalaga, fai mai, e, amuia si au tama. Ioe, tafio lae, manaia le galuega a si au tama, o la e fai totogi si au tama. Tali atu ma le loomatua, ioe, e a fai o si au tama la ua faia totogi o le Kapeneta. Ae faatoa lua vaiaso talu ona faigaluega, a o la ua alu fai totogi o le Ofisa o le Kapeneta. O si au tama la e faia totogi o le Palemene. Ioe, soia ia, soia ia, soia ia le faia o viiga o nai fanau. Aua le faia viiga o nai fanau. Se lelei lava le faalogo atu la e fai mai, la e talanoa tagata i lau fanau. E ese le lelei o fanau a si vaega lale. Ioe, ese le lelei o le fanau a si fafine lale ma si ona toalua. E sosoo uma tamaiti i le tamaloa. Ioe, aua e seasea fai mai se isi e sosoo ni tamaiti i ni fafine. Ioe, pei foi o lau fanau. Ioe, ta te kē ia, ou te le iloa po o se faasee po o le a. A, fai mai, e, Kota, e sosoo lava tamaiti ia te oe. Ia, a le sosoo e aulelei. A. A o ai ua te mananao e sosoo i ai? Sole, se fai faalelei, ua pei alii o le tama a Ela alii le fai ai kou mea alii. Ioe, o le tuualalo mo nai a tatou matua. Ioe, vaai, vaai nai a tatou fanau. Lea ua maea le aoga, saega patia, saili le pili aoga. Aua e te mafaufau, na ona faigaluega alu atu loa i ai ma le tusaga. E tai 10 pusa apa, e tasi le ie tele ma le $500. Fea la alu lou alo e sue mai ngā mea? Se kali i ai vaai, maua lenei faatoa faigaluega le fanau. Ia, o le a le mea o le a mamaua o lena? Fai ngā le faasoa. Ioe, fai ngā le faasoa. Ae aua tatou te, se aua le sau le tagata e malosi lona aao. Toso atu tatou nei e lima vaivai. Tatou te le matitiva, ae tatou te lima vaivai e tau faasoasoa ia aua nai a tatou fanau, o mea fai a le aiga, tausiga o le aiga. Ioe, ae le o le sau o le tagata fai, a faapea o se isi o le tatou aiga la e lelei i lona tamaoaiga, fai mai, ia, tatou tai 700. Oso atu ma taita lenei, ia, manaia, manaia atu atu le 800. Ia, a 800, sole lou pulu salalau, alii o lele, o lele faatoa faigaluega atu le tama ma le teine le faatoa maua ni galuega. Ioe, e fua mea uma i galuega a nai a tatou fanau, ae le o le sau o le tagata e malosi tamaoaiga, toso atu tatou. Ia na e alu atu lea fai mai leai, manaia ae tai, la e sau le tagata fai pisinisi e 700. Ae oso atu le loomatua, e, ua na tai 700, tai 800. Ioe, ia 800, lou foliga i salalau se vaavaai ai. Ia, na vili loa lea i nai tamaiti vaai. Tago e sue mai se 800 e fai ai makaga i si toeaina. O fea la tago i ai? Na uma loa lea na tago le tama po o le teine le lou alo i le tupe a le kamupani. Ia ae tago mai loa le kamupani, tuu loa i tua ma lima. A, ua hands behind loa, ua sao ia Tuivasa, hands behind loa le mea ua i ai. A, kalukalu ai, le lē faasoasoa lelei. Soia ia tatou te fia kele. Soia ia tatou te fia kele. Se tatou te iloa lava le mea e ave ai le faamuamua. Ioe, tatou te iloa lava le mea e ave ai le faamuamua. Aua foi, aua foi ne i avea le fia sue o se tatou olaga o ni faalavelave, o ni mea e fai, ma mea la a soona fai ai lava. Ia, o le tulaga lena. O le upu a spoil, a, lea e faa-Samoa e tatou, o le leaga, o le leaga foi lele e le faapea e fasia le fanau. Le upu au tatou masani lea e malamalama ai si o tatou atunuu, le upu palagi lea o le spoil. Lea fai mai tatou o le leaga ia o le faiga o le fanau o le ugaalii lale. Ioe. Se vaai ai seiloga e tuu atu i ai le telefoni faatoa gā foi gale le tagi. Ioe. A tuu atu i ai le meaai, e atili ai ona tagi, ae a tuu atu i ai le telefoni, ua tea le tagi. Sole, e, ka fia mafuta ni tamaiti faapena. Ioe. E ese lota fia mafuta ni tamaiti faapena. Na ona tuu atu lava o le meaai ae tagi mai salu lima loa le vae. Ia, a o le tulaga lena. E le faatonuina e lenei faatauvaa, e le aia le matapia i le manaia. Ioe, e le sua foi lau puaa i totonu o le tou pa puaa. Ioe, ae o se te faatupu manatu i nai o tatou, nai o tatou aiga. Ioe, e le faapea ua fai atu kota a mea ua lau faatonu mai tatou e kota, leai. Leai se agaga faapena, tatou te faasoa lava i mea mo le lelei o tatou aiga. O le isi mataupu e fia oo i ai le talanoaga i lenei foi taimi o le o le afiafi o le Sapati o le Atua, o le o Ata Samu, la e mafuta mai o i Leeton Hospital. Ka te le iloa po o fea e tu ai lea mea. Pei lava e faapea le falemai la i totonu o lou pepa fanau. Ioe. Pei lava e faapea le igoa o le falemai la i totonu o lou pepa fanau na ou fanau ai, oi Leeton Hospital. Ae fiu e sue le lalolagi e le iloa po o fea e tu ai lea ituaiga falemai. Ia, o le mataupu lea o le a sosoo, ia, ua faagasolo, ua lea faagasolo i le faaauau taeao, i le vaiaso taeao, ia taualumaga o le faamasinoga tau palota a si a tatou itumalo Vaimauga Nu.3. Momoli le faamalo i le itumalo atoa i le paia i nai afioaga o lo o i ai i totonu o le itumalo lea. Ioe, ia, malo lava le onosai, ia, a o i ai foi si outou itumalo, ia, aua lava tulaga, ia, e, aua le tulaga lea i mo mea o le fesili i le faamasinoga, ia, i faiga faatosina, o faiga faaalatua, ia, po o faiga foi nei e pei ona i ai, lea ua mafuta mai ia le uso matua, po o le tama o lenei aiga ia Fenunuti Asaelu, soifua manuia. Ia, faapena foi ia Fenunuti Ioasa Numialii, ia, lea ua faatasi mai i le tatou polokalame i lenei taimi o le, ia, vaavaai la e sao lava, lea ua fai mai Eli Tuitama, o Leeton i o i Sigi. Leai la, e le o Sigi la, lea na ou fanau ai, e ese le mea e i ai le Leeton lea na ou fanau ai. Fai mai le kākā lea o Chang Li Fong, fai mai, o lea e sue oe i le mea lea e i ai le falemai o le au mamai. Ei, ei, vai e le, vai e le o maua sau 300 e le faapea o i ni ou manaoga faapitoa foi loa. Ia, ae o le mataupu a Vaimauga Nu.3, e ou te faamoni i le finagalo o le susuga ia Tauiliiseu Fiti Aimaasu i lana tusitusiga na aumai. Ese le, ese lava lea tamalii ma lona finagalo, ese lava le manino. Ioe, aua e, a, le uiga o le faamatalaga, lea na tusi mai, a, aua e, e moni lava le mea lea e tupu, lea e saunoa i ai ia, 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 ia Tauiliiseu. Tulou lava le paia i aiga, le paia o le nofo a faafeagaiga i le itumalo Vaimauga Nu.3. Ioe, ia, o matai o lo o tausia nuu ma alaalafaga i totonu o le itumalo. Ia, ae le gata i lea, ia, o le saofaiga foi a nai tinā ma tamaitai, le malosi o le nuu, faatulou i outou sa ma outou faiga. Ae o le finagalo o Tauiliiseu, i lana matau i, tusi, i vaega ia e pei ona ripotia mai e nisi o tusitala, o le matuai le lelei lava. O le matuai le manaia lava. O i e atagia ai, o le matuai le lelei lava o le agaga lea e o mai isi tusitala. Ioe. Afai e i ai le tusitala na faauu lelei mai, e iloagofie le tusitala na faauu lelei lana galuega faatusitala, e na te tusi mai le mea manino e aunoa ma se ataata mai ai o se faaituau. Ae le, ae ta te iloagofie le tusitala na uu i le Faguu Samoa a, i lo latou aiga. E i ai la le ituaiga tusitusiga lea. E tusi mai e faasaga i le isi pito, ae le tusi mai i lona aotelega. Vaai, ou te le, e le o se viiga mo le Talamua Milia, e le o se viiga mo Sitene o Lagi Keresoma, e le o se viiga mo le Ilua Amesene ma le Radio Polynesia, e le o se viiga foi, ia, mo le, mo si tamaitai ia a Sina lea Retzlaff, o le Global News. E le o se viiga mo i latou ia. Ae o le mea moni, tulou lava le saofaiga a Tusitala i totonu o si o tatou atunuu. Nai Tusitala sinia o nai ma i latou le fou atu i le galuega faatusitala. Na pau lava ia o la o tagata lea e tusia maia le tala moni i totonu o le faamasinoga i mea ia e aafia ai mo mea o faiga pati. Pau lava lea. Pau lava lea. Tusi mai le talamua, e le i alo lava le talamua. Ioe, e le i alo lava le talamua. Tusi mai le ilua Amesene, o le mea e tasi. Tusi mai le Global News, o le mea e tasi. E tu lava i le ogatotonu le latou faatinoga. Oi, ae tusi mai loa ma le isi vaega, oi ka fiola, o le mea e lua. Ioe, le mea loa e tasi, ae mea loa e lua. O le mea e fai ai lau tala, ese le faanoanoa. Afai o outou lea e faamoemoe atu i ai, a, afai o outou lea matou te, a, tilotilo lava i ai ma faasiusiumata atu i ai, e se i aumaia se tatou tala mai le Faamasinoga a Vaimauga Nu.3. Ae afai o le ituaiga tusitusiga lea, auoi ka fiola e. O na e mamafa itutasi sia tatou amio. Tietie oe i le va. Tietie le va. Tufau Elia mafuta mai Niu Sila. Tietie le va. Ioe, moni le finagalo o Ilai Tuitama mai Ava. E pei lava ona ou fai atu, ou te le taua ia nai au faasalalau nei pei o le Talamua Media, Radio Polynesia, a, i si tamaitai tusitala sinia ia Leilua Amasene, ia ma i le Global News. E le faapea ua ou taua faapea, o i lea ou te auai, leai. Leaga e mulimuli lota faitau, a, e oo foi pe a ripoti mai ni mea e faatatau i le Malo, ni issue foi e o la e aafia ai le Malo, e ese le manino o le aumaiga, ona e a? O tusitala moni la mea ia. Pei ona fai atu, faatulou i le vasega o tusitala. Ae a e tusi mai loa ae ese le itu i le lalolagi e te taamilo ai, tulou lava ua galo atu ia te au ia le nai tusitala ia o lo o galulue i le tulaga foi lea i le tatou Radio 2AP, ioe, ma le TV 9. Ioe, o le uiga o se faamatalaga, e ese lava latou tusitusiga. A tatago la e aumai le tolu lea e taatia i i, ae o ka faitau atu i i, faapea, oi, o le a le mea ua ala ai na pei e lagu faatasi le tolu lea i le momoliga mai na e sau uma itu e lua o le faamasinoga. Ae oo mai i le isi pito, sole pei e tele, pei e mamafa i le isi pito. Tai pei lava mo le tamaloa foi lele savali ae pei e pei foi gale pei e siisii lana pei e savali ma ako. Na tatou iloa laia lea, e tele lava se galuega e fia fai i sina tamaloa. E faapena le mea lea e tupu. O le a tou o e tusi mai le itu lea, a, po o le mea lea e tusi tau ina ia faamalie ai, aua i lau matau i tusitusiga, e pei o lea e tusi e tau ina faamalie ai tagata. O le a se mea o tupu i le faamasinoga? E a se tala? O ia na e manaia. Ioe, i le matau la a si tamalii lea ia Taioliiseu Fiti Aimasu, lea sa tauva i le faiga palota ma le manuia lana taumafaiga, ona o faiga piopio lea ua faaulu ai lana tagi i le faamasinoga e faasaga i le sui manumalo po o le afioga ia Lautimuia Uelese Afoa Vaai. E le paleni le mea. O Taioliiseu, ou te le fai atu a mea a ma, ou te le fai atu Ou te le faia se tala e vivii ai lea foi tamalii. Ae o le tagata ua well educated. Lea o le a tau ogaoga ua matuai palafo lava i le Igilisi. Ioe. Le uiga o le faamatalaga, la e malamalama. A feganui faamasino i totonu o le potu faamasino, la e malamalama Taioliiseu, la e malamalama Lautimuia. Aua foi o sui o Vaimauga 3, o ni tagata e atamamai, tulou. La e malamalama. Ae a omai sui ia omai tilotilo atu, pei la o Taioliiseu. E vaai atu le susuga ia Taioliiseu i le lipoti lea e aumai e nisi o Tusitala, e matuai le paleni lava ma le mea lea e tupu i totonu. Sa sili ai la, a, na aua ne i toe o atu i totonu e tusi mai ni tala a tagata ia, e seai, e le aofia uma nai tusitala. Tusitala ia e pei e faa, pei e alualua, le tioa a leai ni alualu i le sami sole. Le tioa ka fio tofutofu i gatai sole ua le toe i ai ni alualu. Lea ua alualua ai alii finagalo o le au tusitala sole i le mea lea ua i ai. He, aumai alualu o lea e fia ai alualu tagata. Ia la outou feoai ma alualu alii. Aveese mai alualu ma outou leaga o la alualua ai le faatinoga o outou galuega. Sa sili ai la ona aua ne i toe o i totonu. Ae omai e faatalitali le taimi e uma mai taualumaga o le faamasinoga, faatalanoa sao mai lava Taioliiseu, Fiti e Maasu, faatalanoa mai ma Lautimuia i taualumaga o le faamasinoga lea o lo o i totonu. Leaga e le matagofie, lea e tapuai atu le itumalo a, i sui nei. Ia, aua e mea moni lea ou te fai atu. La e i ai le au tapuai o lo o tapuaia ia le faamasinoga o le afioga ia Lautimuia po o le sui lea na manumalo mai le faiga palota laitiiti. Lea foi e i ai le au tapuai o aiga o uo ma e masani o le Vaega Faaupufai o lo o tapuaia le faamoemoe o le susuga ia Tauiliiseu Fiti. Ae sau le lipoti. Afai la o lea e le i uma mai le faamasinoga e le i sau Tauiliiseu i tua e feiloai ma le tapuaiga a si ona nuu, si ona aiga, ekalesia o lana faifeau. Ae muamua lele mai le lipoti, o iga, e muamua ai loa felelei tagata i luga, fai mai e a ma a ma a ma a ma a ma a. Ioe. Ae a sao na ripoti, e ese le tou, ese le faamanuia o le atunuu iā outou pe a tou ripoti le mea moni. Tulou lava outou le au tusitala. Ioe. Vai lea e oo lava le Akiepikopo i lana lauga i le tatala aloaia o le 64 tausaga o Tutoatasi. Na oo lava le Akiepikopo ua aumai lona finagalo i tusitusiga le sao. E oo lava ia Mosese, le taitai o le Ekalesia Katoliko, ioe, faaali lona finagalo i le le lelei o le galuega faatusitala, i le le lelei na ripoti. Ioe. Ae ana faapea tou te faia i le mea moni mea amiotonu, e, o ai se isi a le lagolago? O ai se isi a le tuu atu le tauau? A, ia, e tuu atu sina like ma sina, e a le mea lea i ai nei? Ia, lea la ua sau i tua le afioga ia po o nai fai, nai sui ia o lo o fai le faamasinoga i le taimi lenei. Tilotilo atu le isi sui, e le o lelei mea ia e lipoti. Ioe. Ia, ae aloalosa foi si fai, ia si sui na faaulu lana tagi i le faiga palota, ona e le mafai ona talanoa i mea nei i luga o le social media, ona o ia tonu e ana le mataupu lea na faaulu. Ioe. A o lea e faamoemoe atu ia te outou, se tusitala, se ta te ofo, lenei e faamoemoe atu ia te outou, a o le a ea le mea ua outou faapea mai ai? Ioe. Ua tau leai se alualu, ua leai se fugafuga i gatai fale o le atunuu, ona o le a? Ua taa i uka le eleele le fugafuga. Ua taa i uka le eleele le alualu. Ia la a omai la i uka i i, a o ai la a nonofo i tai i le sami? Ioe. O le a omai la i uka i i. A, o le a omai outou alualu, omai ma fugafuga i uka. Ae o atu le au fagogota, a, ua oo lava i le peva ua tipi mai totonu o le fagu. Sole, ua oo lava i le mo le peva foi ngale. A, ua e ala ona faaigoa le peva ka te vaai atu lava pei e iva. Ioe. Ka fio lai. Vaai, koe kuu ngai mea o le sami. Fugafuga o lona faasinomaga o le sami. Ioe. O lona faasinomaga o le sami. Alualu o le sami. Aua ne i alualua outou. Aua ne i pei outou ni fugafuga. Tulou. Ae se i alolofa se aumai tala moni. Ia le faamasinoga lava lea na uma atu nei. Ioe. Le faamasinoga foi o le sailiga o le amiotonu lea na uma atu nei. Oka! Ioe. Oka se matautia. Lea na iu lava ina saunoa le afioga i le Tamaitai Faamasino Sinia o le Faamasinoga Faaitumalo sa seei i le tauaveina o le mataupu lea i le taimi atoa, po o le afioga ia Talasa Saaga Atoa. Ma ia talosaga ai i le au tusitala se faamolemole, se i lipoti mea moni. Se i lipoti mea moni ma taualumaga o le faamasinoga, mea moni o lo o tutupu i totonu. Aua ne i tuua ai ni au mea faaopoopo. Ioe, aua ne i tuua ai ni au mea faaopoopo. Afai lava o la e sau e le i valia lau gutu, tatou o le valia ai. E leai ma se mea la e tago ai fua o ia vali lau gutu o le mea la e tupu. Vali lau maka, keukeu le box. A, e leai ma ni tatou keukeuga box sa fai i i, ina ia e taumafai ai ina ia faamalie tagata ia e mulimuli atu ia te oe. A, se o tusitala e le polokiki. E le polokiki tusitala. Tuu mai le polo matou te kikia. Se o outou e o e faataavale le polo i mea o lo o tutupu. Ioe, e faataavale polo outou, a, ae le polokiki. A le uiga o le faamatalaga, tatali atu le atunuu, ua galala le atunuu, fia faalogologo o le a se tala ua maua mai le faamasinoga. Ae lele mai le mea, auoi, e, e pei lava e tele le isi pito ae laitiiti le isi pito. Aisea le mea ua lapoa ai le isi pito ae faaletonu le isi pito? O le a e tilotilo la ma feula faalapoa le isi pito. Ae a le isi pito o le faamasinoga? Ioe. Ae a le isi pito o le faamasinoga? Se o le tusitala lelei lava ia, se fofola mai le aotelega, oi! Ka te faitau atu, e uma ona ota faitau i le nusipepa o tago atu toe lamu le nusipepa. Ioe. O ai se isi a le fia ai nusipepa o le vaai atu le manaia e aumai le agaga mama. Ae a le mea lea i ai nei? Ka te galala i lota fia faitau se tala aulelei. Ae susue atu na o e muamua alii, fana le au alii. A. Ua lava le Palemene, le itu a le Malo ma le itu e agaia le Malo. Ioe. Omai outou e lipoti le mea moni. Ioe. Omai outou e talanoa mai o a ni mea o tutupu i si o tatou atunuu. Ae soia ia. Soia ia, se tasi lava le uiga o nei mea tou te faia. Tasi lava le uiga o nei mea tou te agai ai. O le taumafai lava e faamalie a le mea la e te manao ai. Ae ua le tusa ma ala o talanoaga ma mea o lo o tutupu i totonu o le potu faamasino. Ioe. Ia lea la, sau tou lipoti. E matuai vala i sini ma lipoti e aumai e nai tusitala ia. Ioe, e le faapea ua fai atu ua talifia i luga lagi. Ia la lifi i luga se kene o lagi ma Amesene ua matutua nai kene, ua lilia e le lifi i luga. Leai. O lenei e talanoa atu i le eseesega o mea, po o le upu ua masani ai, o le D la lea. O le D. Ioe. E le o se T, o le D. A, pei e faamaaki ae folo i totonu le leo ae puaina mai i ala. A, le manino. Ioe. Tulaga lea, tatalo atu ma le agaga e tumu i le faaaloalo, se se i ripoti mai mea moni. Ripoti mai mea moni. Soia ia e tou te fai vaega, soia ia e tou te... Ia, e i ai lava tou Vaega Faaupufai, ae a faatino a outou galuega i lona aoaotetele, a faatino a outou galuega i le tulaga maualuga. O le mea lea ua ala ai ona pau i lalo tatou, ua fia le numera lea ua i ai tatou i le faatulagaga. Ioe. Le a le numera lea? Ua pau Samoa, ua maualalo le numera ua i ai Samoa. Ioe, ona o le a? O le mea tonu lava lea. Ioe, o le mea tonu lava lea. I le matau mai a atunuu la i fafo, a, e tele atu tala pepelo i lou tala moi ia e lipoti. E tele atu tala pepelo i lou tala moi ia e lipoti. Ia, e sili lava nai teine matutua ia, ta te musu e tau nai teine o lo o matutua i fetaui ane foi i le maketi faapea, ei, ua ave oo i lou loto leaga ia maua, o lo o fai mai o maua o lo o matutua. Ioe, tau pea o teine. Ioe, e ui lava ina sīgā o la lauao, a, nai teine ia o Sina Retzlaff, ioe, o, ia, o Leilua Amesene, o Lagi Keresoma, po o le Peresetene o le JAWS. Ioe. La e mai lava le lipoti sao ta te fia faitau. E moi lava e le o taimi uma, sole. A o isi la au vaega ia, isi au tusitala ia, sole, every time. 5 minute oso mai le isi mea i luga, 1 le minute sau le isi i luga. Sole ae sau, auoi, e na o mea ta te faalogo atu e tau ona oso ai ma lota suka maualalo. E le oso maualuga ae maualalo ai lota suka e toaiga sikaili ia. Ia na, toe tatalo atu, ia mo le faaleleia. Aua tou te manatu matou te faitio atu. A, mo le a? Ioe, a o lenei matou te tatalo atu, se vaai, e ngai atu i outou le tulaga e pei ona i ai a, le faatinoga o a outou galuega. Ia, ua uma la le pito lena. O le 1, 2, 3, toe 3 mea lea e totoe. La alu atu lea. Ua ou te i le send mai e nisi o tatou fans i luga o tatou polokalame. O le gasu a soga loke mai lou pito i tua. Le igoa ea lena o le itulau. Soga loke mai lou pito i tua. Ioe. Ma le tusitusiga o le maimau o le taimi vaai i lau matau, a, she or he's nothing to me. Ioe. Le a le uiga o lau tala? E le maimaua lava a, se taimi o ke amagamagaia ai ni mo ni fake page. Fake page, a, fake people. A, le iloa po o ni, a, aua e, afai e leai se, e le, e sau tua le mea lea o le fake page. He is nothing to me. She is nothing to Kota. Ioe. O le uiga o le faamatalaga, aumai i luga le talanoaga a le tamaitai loia. A, lea ou te manatua le talanoaga lea. Ioe, lea ou te manatua le talanoaga lea. A, a o lea ua alu fai ai le gasu fai mai a, i le faamasinoga ma le a ma le a, ia au ma le tamaitai loia, a, fai mai, mea lea e iloa mo le tagata e tautala, ae faavalevalea. Ioe. O le tagata lea i tua o le fake page lea o le soga loke mai lou pito i tua, e matuai valea vale saupau. Ioe. O le nuu o vale le vale lea. Au ke le pole a i ai. Ah. Alu expose. Alu e pigi i luga, alu e pigi. Alu e ave i leoleo se i faatele lou loto, alu la e ave i leoleo. Alu e ave i leoleo. Alu e ave i le faamasinoga. Pe a faapea o lou fatu ua lapoa atu i lo le fatu o Kota. Ioe. Pe a faapea ua e lagona o lou fatu ua lapoa. Ae ke iloa lou fatu i le taimi nei, matua mimiki ola pei se polofeu ninii lele. Ona o le a? E iloa lava le mimiki o lou fatu ma lou le mafaia o se mea i lou sau tua o le fake page. Ioe. Lea la ua e alu fai le gasu, se ou te le kea, se o upu a ngā mai le fia tausaga. E, fai mai le upu o le pese foi lele, se toe togi atu nisi fafie i totonu. Toe togi nisi fafie i totonu. E le o toe ila kota i se ni fusi fafie se 10. Ioe. Pe o ngā umu taofalaoa, pe umu Samoa, e pusa se umu, e le o toe ila kota i le mea lena tou te faia. Ioe. E le o toe ila. O le faatalanoaga lea, o le faatalanoaga lea, lea e aumai i luga o le vaega lea, o le faatalanoaga lea ma le tamaitai loia ia Precious Chang, a, ma le susuga ia Samuelu, ae le i loka Samuelu e leoleo. Ioe, ae le i loka Samuelu e leoleo. Ina ua fiu Samuelu e alu i o i le Matagaluega o Leoleo i lena taimi, foi mai loa, a, o le mea foi lea, le, le, le sau ai, a, le, le agaga foi lele e sau ai i le loto leaga, e te fiu, ma outou uma ia comment, tou te fiu e fai le loto leaga i le mea lea, maimau taimi. Ioe, maimau le taimi. Manino ia o le finagalo, se i uma lou talanoa i le mea lea, ona ou talanoa laia lea, po o ai lea na tago a faa faalikiliki le mea. Ioe. A o le uiga o le faamatalaga, talanoaga lea a le tamaitai loia ma le susuga ia Samuelu, ae le i lokaina Samuelu e leoleo. Ioe. Na faamalamalama lelei ai e le tamaitai loia ia Samuelu, o ia o le loia a le Laauli a le Malietoa. Lea foi na fautua i ai le loia ia Samuelu, ia, o lau mataupu, a, e vaai se isi loia e tauaveina lau mataupu, a, pe afai ua e alu atu i le Ofisa o Leoleo, a, ae le o gaioi. Vaai la se isi loia, a, mo lau mataupu, ae o Precious, e fai mai Precious e na te le tauaveina le mataupu a le susuga ia Samuelu. Ioe. Ia, e maimau fua le taimi o ke faamatala atu ai i. A, ai pe sili i tuu. Soga loke mai ou tua, alu e ave i leoleo. Alu e ave i le faamasinoga. Ioe, alu e ave. Alu e ave. Fea le mea, fea le mea na lafi atu ai kota i tua o se mea. A o kota lea, vai vai, vai o kota lea, lea e kota kota ia. Ioe. A oe, e, lou foliga i fofoka, lou foliga i avoka. Ioe. E maimau e ke o fua ia kota. Alu, share solo, share. Ioe, share. Ina ia popular le audio ngā, the recording ngā. Tago e share. Pingi, se matua pingi. Ua lafo mai ni mea malolosi. Ioe. Ia la soga fai ai fea. La soga fai ai fea. Le a la le tulaga na e vaai ai i le faamasinoga lena alu nei o le sailiga o le amiotonu? Le a le tulaga na i ai? Na sau le KC mai fafo, tu mo le susuga ia Samuelu. E le i tulai ai ia le tamaitai loia ma le ofisa loia o Miro ma Precious. E le i tulai mo Samuelu. Na sau lava le loia mai fafo ia e tulai, le KC e tulai mo le susuga ia Samuelu. A o loia ia, na tulai mo le afioga i le Laauli a le Malietoa. Ioe. Se aga ua e sau fafo ma le, ma le vaimaa lena e te lafi ai. Ua leva lava ona e malamalama ma e iloa si mea. A o lou faapugapuga i le vaimaa, ioe, leitioa foi a ka faalogo atu nei, ua fai lava mo ka fia alu i tua i o, ona o lea foi ua e nofonofo i le, i le, i le a foi nei, i le kapito lena. Ioe. Leai ma se mea ou te popole ai i lau gasu na e fai mai. Toe fai mai nisi gasu. Toe fai mai. Oe la lea na e tago, lea e te lafilafi foi lele, lea ou te iloa oe. Lea ou te iloa oe. Lea ua ou malamalama ia te oe. Ioe, oe la lea na, lea ua e tago, ku le a mea na e le tago ai oe e fai mai luga le mea lea. Se matua e palaai. Lea ou te iloa le tamaitai lea. Ioe. Se matua e palaai tele. O ke fai atu alii a e sau nei i luga alii oka. Koe a matutu le vaitafe alii i lou i le i le sau o le gā o lenei o le gā o lenei. Ae se vai le ke tago send i oe i fake page. A ua e le come forward oe ia. E ka ke fiu e kau aveese atu le Igilisi ma ka ika, leaga ua ka masani a leaga o ka ola mai a o Igilisi uma o le matou aiga. Lea ka ke fiu e kau e kau aveese atu le Igilisi ma loka ma loka gutu foi lea, tulou. Ia au pei ua ka masani a foi gale o ka pepe mai a o ka gagu lea ua ka matua age a ua atili goka le iloa gagu. Ioe. Lava lena tala i le, i le, i le fake page lea a Soga Loke. Loke pea oe, sau pea oe Loke. Ioe, sau oe Loke, e, shh, lea e avanoa e te sau a oe Loke, lea se se, oi loa. Ai, fai mai se mea malosi. Ioe, fai mai se mea malosi se, matua vaivai tele au e mea. Ie! Ioe, sau. A e power, a e powerful tele, a, ia pe ke full power, a, wai pe powerful pe full power. Alu, alu e ave i tai. La e matala mai le Matagaluega o Leoleo, le Matagaluega o Malu o le Malo. Alu e ave i ai. Alu e ave i ai. Alu i ai. Ioe. Mo fafine e alu i ai. Ioe, pe ke come forward, pe ke come under. Ah, ia, so se sauga ke sau ai ia e sau malosi. O le tulaga e pei ona i ai, ua o le lea tapisa. A lailoa le Malo e taumafai atinae, taumafai, o le mea lea e ave i le faamuamua a le atunuu. A, lea la, lea la, lea foi la ou toe talanoa i le mataupu lea, tulou lava ia le tatou faigamalo. O le anavatau a le faigamalo, faamuamua tagata. A o le pisa mai a le ulu i lafa la le, a, a o le pisa mai o le foliga i Mufasa la le, a, i le vaalele, vaalele, vaalele. E aai lou aiga lea i Samoa se vaalele? Ioe, e faasupu e le tou aiga lea i Samoa nei le vaalele e aai ai. Faamuamua le Malo, faamuamua tagata. Ioe, faamuamua tagata. E leai se mea la ave ai le faamuamua i vaalele. Ia a fai atu ua tau leai ni vaalele e feoai le tau o le suauu i le lalolagi, ae e pisa soo mai le vaalele. Ua e fia se vaalele? Oe lele le utaga ma le, ma le mea ma'i lele, lele ua, ua, ua amata ona alu i tootoo. Shh, tuu. Ioe. O le a faafefega tou tapisa i le vaalele? A. Ae le se i mafaufau. A fai atu o lele ua, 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 ua faasolomuli le tele o malaga a kamupani ona o le tulaga taugata o le suauu i le lalolagi. Ioe. Le aofia uma ai le lalolagi. Ae tou pisa soo le vaalele. Ua leai lava tou mea tusi, tou o tusi mai le vaalele. Talofa e. Ai ua e fia tietie i se vaalele. Ua, o le a le mea lea tou te gaugau ai i le vaalele? Fai ai le mea na fai muamua, totogi le Supermall le pasese, totogi le size 2 le pasese. E le toe tupu le mea lena pe a fai le tatou vaalele. E le toe totogia ni, ni lauia le pasese e alu ai i Niu Sila po o Ausetalia. A o lea e ave le faamuamua. Vaai tagata nei e pisa soo i le vaalele, aemaise le aualii ia lele tu mai fafo. Vaai, vili mai tou aiga i nei i Samoa, o e support le faamuamua a le Malo na le avatu, faalelei fale nonofo ai tagata. Le ituaiga faigamalo lea e le manaomia. Afai o lea ou te nofo i le faasee, faalelei, faalelei, faalelei e le faigamalo. A, o le faigamalo lea lea ua omai e faaleleia. Maua ni nai akaapa se lima, o ni nai laupapa, o ni simā. Fai soka faaseapa. Ioe. Ae viga e le vaalele. Ua e fia ai pau vaalele. Ua e le maoga i mea ai ngae fai ale, a, ngae, ngae ke ai ai. Ua ala ai e viga le vaalele. Ave le faamuamua a le Malo i tagata. Siitia le penisiona a tagata matutua. Lea o le a atoa le 70 tausaga mai latou 70 agai i luga i le $500. Wai lea ua togi i luga le 200, leaga o le mea na folafola. 60 ou tausaga ua e agavaa i faamanuiaga o le penisiona. 65, tala lau $300 every month. Ioe. 70 loa ou tausaga. 70 loa ou tausaga. E agavaa loa i le $500 o le vaa, a, $500 o le penisiona. Ioe. O le akapisa la i le vaalele. A, le mea lava lea. A tuu lava i le tala sao ia, e leai ma se feau a outou e tou te tapisa ai fua i le anavatau a le Malo, e pule lava le Malo. O le faamoemoega o le Malo, e uma ane le 5 tausaga o le Paeaiga, ua maea ona faatino lana anavatau na folafola i le atunuu. Taimi na tulai mai i le 2021, seia oo mai i le tausaga lea na tea nei, ina ua toe fai le faiga palota, e oo mai i le taimi lena, ua ova ma le 75% o le anavatau na folafola ua uma ona faataunuu. Ioe. Ua ova ma le 75% o le anavatau na faataunuu. Ua uma ona faatino. Faapena foi la le mea lea. Tusa pe tuu le vaalele faatoa fai i le 2030, a o lea e ave le faamuamua. Ae tou te tapisa e a i tagata i fafo le faatupea fai mai ua struggle tagata i fafo i le faatupega o le vaalele. Ia a struggle tagata mai fafo lea, lea foi e tiga loto le omai o tagata mai fafo. Faapaepae tupe i le atunuu. O tagata nei e fai ma masani le tautatala i tagata mai fafo, o le matuai, e, o le matuai tele lava se ea e toe fia pamu i ai, ua matuai tu lava le uimi. Matuai tu le uimi sia tatou amio. O le a faafefea ona tautatala gutu se i tulou? Na omai nei tagata mai fafo, fola tupe, mea uma ia na fai. A la faafefea ona lalafo i ai na tala fai mai ua, e, o le a le mafaufau o tatou? Outou ia lea fai le, le faia faamatalaga nei. Se fai ni faamatalaga sasao. O le ata pisa le vaalele, o le faanaunautaiga o le Malo ia ausia le faaiuga o le Paeaiga lenei, ua lelei uma fale o aiga, ua lelei uma nofoaga e, no, ia, ia, ia maota ma laoa o aiga. E le faapea la la o le Malo e toe fesoasoani i tagata ua mautu o latou aiga ma o latou fale, tulou lava i nai tagata ia. Leai, le ave le faamuamua a le Malo i nai aiga manaomia na faaleleia o latou laoa ma maota. E leaga lea mea. E leaga. Ia, o le tapisa soo mai, a, tapisa soo mai, fai mai i taalolo, pisa soo mai i le corporate dinner a le Vaega Faaupufai na fai, fai mai ua omai tagata mai fafo, mo le loto lava ua leaga. Tafio la i le loto o lenei ituaiga tagata matua faapea. A matua faapea se tagata ae leaga le loto, oe, e le o afio le Agaga Paia i totonu ia te ia. Manatua lelei, O nai o tatou tagata matutua, a, lea ua ova atu ma le 60, 65 tausaga, ua afio ai le Agaga Paia, o le a lana mea e fai? Na o le faamanuia i ana fanau. Ia e manuia, ia e manuia, ia e manuia. Ioe. A o le ituaiga tagata matua le pisa soo ma loto leaga, e le o afio ai le Agaga Paia. Mea foi na e alai na puaina mai, ia e saukia. Ioe, ia pei oe o le fuia, ia e maluia. Vaavaai ai. O le a faafefea na fai mai le gutu? A, o le a faafefea ka fio la i le loto ua matua masofa? O le a faafefea na tautala mai, o mai tagata mai fafo, feaveai, fea mea na i ai ni pasi na feaveai ai tagata mai fafo, na malaga mai le fua? O au nei na feagai ma le faatu, ma le, ma le totogiina o taavale totogi. Ai ua kiga le loto ua leai nisi o atu e faaaoga ia ni aga taavale. Talofa e. Ai ua kiga le loto o Simea, talofa e Simea. Ai ua oono ua leai ni taavale o lana, o lana kamupani taavale na alu i le taimi na malaga mai ai Samoa mai fafo. Ae a Kota? 15 kamupani rental na galulue ma Kota. Leai ma se taavale na avanoa. Ioe, leai ma se taavale na avanoa rentals. Piki apu, o veni lapopoa, o veni feololo, o SUV, alu uma. Ona o le a? E le i faataga o mai tagata mai fafo i le faamoemoe. E leai ma se isi na savalivali mai, na o se 2,000 pe 3,000 na omai ma le tai 10,000 agai i luga. O lea foi tala e te fai mai ai, o mai fai le siou, ae le o e asi o latou aiga. E, o le fesili, na e alu e te taamilo i aiga o i latou nei? Ioe. Na e alu e te taamilo i aiga o latou nei? Fea e faavae mai ai lau tala? Ioe. Se o tala na e fatu mai le loto ua eleelea, manaomia na, na spray faamama le loto. O le a te i a ua e kiga fua lou loto i tagata na malaga mai fafo? Ae le o ni e le na o tagata lagolago i le faatuatua i le Atua Samoa tasi na o mai. Oka! E le o se tutoatasi na o le FAST. O le tutoatasi mo Samoa aoao i so o se itu o le lalolagi ma Samoa nei. A malaga mai la tagata mai fafo, e pule lava latou i le mea e faaalu ai a latou tupe. A omai foi ae le avea ni tupe o latou aiga ia e nonofo i inei, malilie tatou nei e nonofo i inei, vaai, ua fia taimi o fai faalavelave mai nai tagata mai fafo. Tuu le avanoa, lea foi ua omai, omai, se i omai e tafafao. E toe foi loa foi. Ia, vaai po o ai na ua oo i ai le taimi ua tatau ona oti, oti loa, ae ua toe foi le vaega la i o e lafo mai tupe. Ioe, oe lea ua e sauni e te oti, oti loa. La ua toe foi le au fafo e lafo mai mea e fai ai le lauava ma mea faapena. A o le tautala lea o oe, o le a lau feau i tupe a tagata? Ioe. What is your business for the money for the people coming to the independence, for the celebration and for the corporate dinner? What is your what is your problem? What is your problem? O le a? E tiga. Ioe. Talofa e, omiomi i totonu lau o luau ma vaai le niu ga o le a sau i fafo. Ioe. Aua, aua e te faaleagaina fua, aua e te faaoloataua fua loto o nai tagata na malaga mai fafo ma o latou aiga. E leai, o au lenei e molimau. O kele au mea e molimau ai Kota. Leaga o Kota, I'm a free man. E leai ma se mea o popole ai te ua ou alu atu i fea. No, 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 no wow way. O pei e sao ai Lupe Matasila. Leai ma se mea o taofiofia ai lau fealuai, mea leaga e le na ou molimauina uma mea uma. E a laga e le malamalama i le mea lea e tupu i nei, ona o le a, e te faapoululu lava oe i lau vaimaa. E te lafi lava oe i si au vaimaa, ma e, ma e pei e te togitogi mai foi lele, a. Afai la e te lafi i le vaimaa ma e togitogi mai, vaai le vaimaa i te ua alu atu se isi faatu atu, ioe, leaga o le soifua, e, aua e te lafi i le vaimaa. O lea e tele togai o le Aso Sa i fealuai fealuai se isi ka moe atu faatu o na e te i totonu o le vaimaa. O le a le feau e tautala ai fua pe a omai tagata mai fafo faapaepae tupe le mea. E le o i ai foi ni aiga Samoa o faapea atu, e, la le ua omai tau ai tupe i o ae le aumai se tatou tupe. La e iloa e tatou le nonofo, matou le nonofo i Samoa, tele ia o le sao nai o tatou tagata. Nai tatou tagata ia i fafo. Ioe, afai e tasi le tausaga, 12 masina, ae 24 oti, 24 oti na e fai mai tagata mai fafo. Ioe, 24 oti na, o ai e faatupea? Ia, o nai o tatou tagata lava mai fafo, tulou lava tatou le nofo i nei Samoa. Ioe, tulou tatou le nofo i nei Samoa. A o mai la nai o tatou tagata mai fafo, o mai e tafafao, viia le Atua, ua maua se avanoa. Ia ae fai mai le isi ulu i toa lale, a, le isi ulu i tole o le moa lale, fai mai o le auala penifiki, e, ka fiola e, ia foliga i Ukufiki. Ioe, fai mai o le auala penifiki ia e o mai. O, a fai atu lou foliga i Ukufiki ma lou pau o Manifi, tuu. Leai se feau a tatou i tagata mai fafo pe a omai. E le i ai foi se isi na alu alu fai mai, ia, lea ua le omai e asi mai aiga a la ua o i fea ma fea. Leai se tatou feau. Leai se tatou feau. E le i ai foi se aiga i Samoa nei, a, e le i oo i ai nai o latou aiga. Vaai, o au lea ou te molimau, lea o le a toe talanoa atu i le mea lea. Malo uma lava na nonofo i le moatoga, uma le sisigafua, pau lava na o le taimi na tuuo ai tagata, o e celebrate le tatou independence. Uma le tatou vaiaso o le sisigafua, le vaiaso sosoo ai, ae vaai ai le tumutumu o le vaa e alu Savaii. Toatele o tagata na o i tua. Mo e, vaai, e le valea tagata mai fafo o le a omai foi e le i oo e asi o latou aiga. Ae na oo. Ae me kiga i fua le loto o oe, oe lea e te tautala i tagata ia na malaga mai. E oo i tagata o isi Vaega Faaupufai pei o le HRPP, ia aua na o le lua lava Vaega Faaupufai. Ou te le iloa la po o fea le Vaega Faaupufai e i ai nei tagata. Na o le vaega a le FAST ma le vaega a le HRPP, o mea mautinoa na lea i totonu o le Palemene. A e le i ai la le lua lea, sorry lava Uefa. Sorry lava Uefa. Uma le vaiaso o le sisigafua, ae tau fai o. Maua si au faamatalaga mai se tasi o uo e faigaluega i le aliki o Seio, faapena i le Frankie Oseio, ma le tele o kamupani na matou talatalanoa. O ka ni faatauga. Lea ua ifo, fai faatauga, ave i o latou aiga. Kumukumu faletupe, toe kala tupe, e ave e o e asi o latou aiga. Ioe. Vaavaai le tali mai a lau taifau lea ou te fai atu a la e tali mai, sao Kota. La e fai mai lau taifau, sao lelei papa. Ioe. A o le tautala fua. A le afai e le i maua sau polofiki i le taimi na i na i ai le fia afe ma afe o Samoa mai fafo lea na i nei, ia e malie. Ona o le a? Ua fuli lou tua i tagata lelei. Ioe. Na malaga mai foi tagata lagolago o isi Vaega Faaupufai, le isi, ia, aua na o le lua Vaega Faaupufai. Na malaga mai foi tagata lagolago a le HRPP latou. Na omai, e le faapea o se fua a le Faatuatua i le Atua Samoa tasi. Na malaga mai uma tagata Samoa e fia molimauina tapenaga o le 64 tausaga. Aemaise o le Tutoatasi muamua lea, a sia foi tamalii ua avea ma Palemia, le Afioga i le Laaulialemalietoa. Ioe. Ua tatou vaavaai foi i Tutoatasi na faatino, ia, e le susuga foi ia Tuilaepa o avea ma Taitai o le Malo. Tatou vaai i le Tutoatasi foi na faatino e le Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa. A lea ua tatou vaai foi i lea foi Taitai Palemia, le Laaulialemalietoa, ma lana foi faatofalaiga ma le faatinoga. Le a la le mea o le a tatou ita ai? Aemaise oe lea. Aisea? Le a le mea ua e faapena ai? Aisea mea ua e faapena ai? Ioe. Leaga ua e toe anu i le matagi. A, o le mea na ua e faapena ai. Ua e toe anu i le matagi. Ioe. Le a le mea ua tupu? Ua toe pisi lau feaguga ia te oe. Ioe. E pei o le taifau ua toe ai ana puaiga. Ona o le a? Le lelei na fai tagata. E le gata la na omai tagata. E molimau kota ia. Molimau aku kota. Matautia le alofa tulai o le atunuu. Malo uma na malaga mai. Toatele nisi matou te le i feiloai ua le maua lava se avanoa ona o loo pisi. A o le uiga o le faamatalaga, na matuai o ka luuluu foi e ka ika ia. Na matuai o ka luuluu a ka ika ia i le taimi atoa lea. Malae vaalele, kufi le malae vaalele i malo malaga mai, momoli atu a latou taavale. Na onosai lava lo ka fia moe ma lo ka le lava. Ua oo le taimi se i selesele kota i nai ana malo o fans malaga mai. Ioe. Ai aga e sau ka ke o le malae vaalele ka ke kuku ai ma faakali ka malo. E, ka fio lae. Ia a o lou togitogi maa mai lea i le vai maa. A, pe ke faifai kala foi lele pei e a foi nei e malu ae via. Si au amio. A, e le lelei. E le o i ai se foliga e atagia ai o oe o se tagata o e nofo ma ni faamanuiaga. No. Ioe. Ua ui lou tua i tagata na alolofa. Ua ui le tua i le atunuu e ana le pule. Ioe. O ai e ana le pule? A lea na molimau, lea na lauga Mosese, le aki e pokopo. O Samoa. Ioe. O Samoa. A le pule lea Samoa, ua tofia ma filifilia ai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Aua lava le faamoemoe pei ona i ai. Aua lava le tofiga o taitai o le atunuu. E le i faapea la na faoa uma e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi nofoa uma o le Palemene o Samoa. Leai. E i ai lava itumalo o lo o ave le latou faatuatuaga ia i nai sui foi o lo o agaia le Malo. A o le fesili, o fea ea le vaega lea e te i ai? Ioe. Ua ave le faatuatuaga o le pule o lo o i le atunuu. Mea foi la lea a omai le atunuu e celebrate le taimi faapenei, ia malilie. Aua le kiga fua le loto. E a lana kiga le loto o le matamata fua i ai. Le sau a Niu Sila, sau a Ausetalia, Amerika Samoa, o Hawaii. Le sau a Amerika le Malo tele i sitete eseese. Ioe. Faatalofa ai foi i si ou tama ia Hena. Tulou Suafa, Namulauulu, Aumatagi, Manu'a le Sa, Hena Brown, ma le faletua ia Olevia. Ioe. Uma le sisigafua, uma le faamoemoe o le aso fanau o le Vaega Faaupufai. Asi aiga, ae na oo lava ia Kota, e tau o si ona atalii i Samoa nei, na oo mai ai le aao mafola. Ioe. Lea lava e faaauau i nai tagata o lo o totoe nei Samoa. Toatele ua foi. Aua tou te popole afai ua tatou, tatou te le i feiloai, nisi o ola le toatele. Ia, si tama foi o Samoa Finau matou te le i feiloai, ae ua toe foi. Ia, nai malaga mai Amerika sa faamautu i le tatou moatoga, ia, ua toe foi e oo ia Leota lea luga i le tatou alaleo o lau Samoa, toe foi matou te le i feiloai. E oo lava i le faletua, ia, o le susuga foi po o le tofa i le Vaimalae ia Asiata, ia, le si faletua ia Hana, matou te le i feiloai. Ioe, ona o le a? Na matuai tiai uma a lou pisi e ave e kava nai o tatou tagata e mananao mai. Faafetai foi i nai uso ave taxi sa faapea ona matou tautuaina. Ioe, si ou uso ia Taylor o le pule o si a matou kamupani taavale o le TR i lana tautua. A ou le avanoa ou te vili solo i nai uso. Ioe, faafetai lava. Ia, tatou te le i feiloai, ae faiaso le Atua. Faafetai i lo outou lava mai. Tuu ai pea le, tuu ai pea le pola e motu i tua. Aua tatou te amagamagaia fua. Ioe. Faafetai le vaai atu faatasi mai si ou uso ia Turisi Fonoti. Ioe, si ou uso ia Fonoti. Fonoti, o se tamalii iloga lona sao i le tele o mataupu, ia, tele foi o le teuteu mea lelei o si uso ia Fonoti Turisi. Ia, e alofa atu mo le uso ma le aiga. A o le uiga o se faamatalaga, outou uma na malaga mai, po o fea lava le Vaega Faaupufai, faafetai tele lava i lo outou, aua ne i o tatou toilalo i tala a molemole tagata e leai se tupe. Pei o le alii lea o tagata. Ioe, pei o le ulu i, pei o le foliga i lage lele e sau le leitio gale. Aua tatou te toilalo ai. Fai mai na o tagata ola penifiki. Vaai oe te ua faamafiki ane oe se isi i ina i lau sitaili na, oe lea tagata. O a ola penifiki? Ae te le i tali i le fesili o le a le mea ua e nifo e sola ai foi e nofonofo i Niu Sila ona lea la le sue oe i tupe a tagata na e gaoia. Faiga o latou sitiseni, faiga o latou pepa nofo mau. Se soia ke tautala. Ioe, soia ke tautala, le mafaufau lou gutu. Tagata nei le aoga mai o latou aiga. Asiata Faumuina, Lepeti, faafetai. Tagata ia o le aoga mai o latou aiga. O oe e leai sou aiga. Ioe. Ae sau nei fai lau nofo i nei, ae mulimuli ane e le i totogia, afio lae, matae o maasiasi. Ia la e fia sau ke fia, ke fia kama, fia niuali. Ea, faapea foi e totogi i au faasalalauga. Ia o ai lava nisi o koe fia makamaka i au faasalalauga. Na, e ke paee ai lava i lou oogo. Ioe, na ua e nofo i le falevale, ona o le a? E leaga lou loto. E leaga lou loto. Ua oo lava i le toothpaste e te le maua. Ioe. Se vai ae talanoa mai i le camera o lau laptop na e fai ai lau polokalame, pei e mimigi le camera. Talofa i le uso o le musika, Afamasaga Sam Nomeneta, faafetai. Alofa atu foi mo oe le uso ma le aiga, Sione Lelei Siuao, Margaret, faafetai lava. Te iloa ua toai taunuu le tatou polokalame i le siui. Lau lea tuualalo i si o tatou atunuu na malaga mai, aemaise nai o tatou aiga uma i Samoa nei. Aua tatou te apaapa fua i manatu o tagata vaivai. Ioe. Aua tatou te manatu i le o le pola e motu i tua. Tatou agai tatou i luma. Ioe. Tatou agai tatou i luma. Leai se mea e maua e tagata nei pe afai na o le loto leaga, loto leaga, loto leaga. Le a le mea e oo i ai? E oo i le auleaga. E oo lava i le auleaga. Ona o le a? Malosi o le loto leaga. Mea foi la lea e fiu lava e taumafai atu ia loto lelei, ia, a tulaga tuualalo e le faatonu kota i lo outou paia ma lo outou mamalu, e tumu lava i le ava. Ioe, ae aua ne i o tatou toe taea mai manatu o tagata faavalevalea, tagata vaivai manatu. Tatou agai tatou i luma. O a mea o outou fia fesoasoani mai outou aiga, fesoasoani. Fesoasoani outou i outou aiga. Tuu ai pea le tagata ia e leaga ai lava lona ia loto ma faapela ai lava. Pau le mea o le malosi, leaga o le malosi afai e pei lava mo le telefoni. A tele ni app e ola, a tele ni mogimogi polokalame foi e ola, o le saoasaoa foi lena o le maa o le telefoni. E faapena le soifuaga lenei. A tele ni mea e asosi ai le mafaufau, tele le mea e lotoleaga i ai, o le a le mea e oo i ai? E oo lava ina vaivai. Ioe, e oo lava ina vaai atu ua tafe foliga. E le i matua a ua tafe. O le a le uiga o lau tala tafe? Ua tautau. Tautau foliga. Ona o le a? Malosi o le loto leaga. Agalelei le Atua i si o tatou atunuu. Agalelei le Atua i taitai o le Malo, le Afioga i le Palemia, ia, ma le tatou Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Agalelei le Atua i taitai o le la Itu, ia maua le latou tofa, ia maua se tofa faale-Atua, aua lava le agaia o si o tatou Faigamalo. Pei lava ona saunoa Mosese, a malosi le Itu Agai, faapena ona lelei galuega a le Malo e fai. Ioe, agai i le mea e manuia ai si o tatou atunuu, e le faatonu, ae tuu ia ia lo tatou o i mea o personal issues, e leai se manuia o Samoa e maua i lena mea. Faamanuia le Atua i so o se tagata faigaluega o galue i le tatou Malo. Po o le a lava lau Vaega Faaupufai, manuia galuega o outou tautua ai. Faamanuia le Atua i ia te i latou uma o galulue i kamupani eseese, galuega faavaitaimi i atunuu mamao, si o tatou atunuu o aitaumalele i atunuu mamao i le sailiga o manuia, faamanuia le Atua ia te outou. Faafetai tele i lo outou sao taua i si o tatou atunuu. Ioe, o le a le mea o le a ou faafetai ai fua i papalagi ae ou le faafetai atu ia te outou ua atinae si o tatou atunuu ona o la outou tautua aitaumalele i nā atunuu o outou o soifua ma ola ai. Ioe, faamagalo mai se leo o Kota ma le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo i lenei afiafi. Ia, e i ai foi taimi e saoasaoa ai lava ma a ua le i ai le tulaga ua i ai se gagana ua le malie i lau faafogafoga, toe faafoi mai ia Kota. Agalelei le Atua i nai o tatou matua matutua, agalelei le Atua i nai auauna a le Atua i so o se fatafaitaulaga, aua le upu folafola. Agalelei le Atua i uso tuafafine. Fesoasoani le Atua i se tasi o moomia le fesoasoani i lenei taimi. Faamanuia le Atua ia te tatou uma lava, outou ma matou i Samoa nei. Tatou feiloai foi i se taimi o i luma i tatou polokalame faaauau, ae mo lenei taimi, manuia tele toega o le Sapati. Faasoifua ia.